Nyob zoo, kuv yuav los qhia peb siv peb rau khau na, siv cov nplooj no. Kab no no, cov nplooj txiv kaus txuas na, Nyab Laj hu ua lá quả xoài. Peb Hmoob hu ua txiv kaus txuas, ib txhia hu txiv tsaum npua. Yog koj thaiv ko taw rau khau na, rau khau yog nws tsw tsw lwj, thaum koj hle nws pheej tsw tsw na, ces koj siv cov nplooj no, siv cov nplooj no tso rau hauv qab xib taws mas koj rau mus ua hauj lwm ib hnub. Koj nco ntsoov rau li no ob peb zaug xwb ces nws yuav tsis tsw lwj lawm na. Koj txhais ko taw yog nws nto nto fws, koj rau khau pob, rau khau oo, rau yuav khau na, yog koj rau nws pheej tsw tsw na. Kuv siv rau kuv txhais tsis tsw li, txawm koj rau mus ib hnub hauj lwm los koj hle nws yeej tsis tsw li. Thaum ntej kuv txhais mas tsw heev tiam sis kuv siv cov nplooj no rau na. Koj rau li no nco ntsoov de cov mos mos, cov uas liab liab mos no los tso hauv qab khau na. Peb siv rau li no nws thiaj li, peb txhais ko taw thiaj tsis tsw. Txhais khau no ces koj muab daim nplooj, koj muab daim nplooj coj los tso rau hauv qab no na. Tso li no ces koj rau peb zaug tso txog li uas plaub zaug ces koj nco ntsoov rau li no, thaum koj mus teb los koj mus dej num, nco ntsoov tso li no rau hauv, ces koj rau mus ua hauj lwm li plaub tsib hnub xwb ces koj txhais ko taw yuav tsis nto fws thiab nws yuav tsis tsw lawm na. Thaum koj hle los nws yuav tsis tsw lawm, nws tsis tsw ntxhiab lawm. Thaum ntej kuv txhais ko taw nws tsw tsw ntxhiab, nws yus hle los mas muaj cov phooj ywg nyob ze lawv tsis kav nyob ze yus, tiam sis nim no kuv txhais ko taw tsis ua li lawm os. Yog leej twg txhais ko taw ua li ntawd no ces nco ntsoov siv cov uas kuv siv no. Cov nplooj no pab tau zoo heev os. Nws tsw tsw qab na, koj muab zuaj txiv qab kawg li. Txiv kaus txuas ib txhia hu txiv raum npua no, peb feem coob peb Hmoob Nyab Laj peb hu txiv kaus txuas li ntau, los Nyab Laj ces hu ua kuam suaij cov nplooj, yog kuam suaij cov nplooj na, nej nco ntsoov li ntawd. Peb Hmoob yog leej twg cog tau ces yog koj txhais ko taw, koj rau khau oos lossis rau khau pob nws tsw ne, koj rau mus ib hnub nws nto fws, koj rau khau oos tib pliag xwb nto fws tuaj ces tsw tsw thiab qab xib taws nplaum nplaum. Ces nco ntsoov siv li no na tsoom phooj ywg, ua tsaug nej ho los saib kuv daim video uas kuv qhia no na. Kuv qhia dawb rau nej xwb. Peb yog leej twg xav kom ko taw txhob tsw tsw phem no ces siv li no na. Ces kuv qhia li ntawd rau nej xwb os, bye bye nej os.